Riperile alangiseni swa ku maxelo ya namuntlha ya hi khomele yini ku ta kha ku nosiro timpfula leti nga kha ti hunga kona kwala Limpopo kona kwala ka 30% ku ta kha ku nosiro swipfula swo tsutsusa leswi nga ta swi kha swi ya mahlweni ku fika kona kwala KwaZulu-Natal na tindhawu tin'wana ta kona kwala a Western Cape la nga ta kha ti nghenelela na mpfula leyi nga ta va yi kha yi ri kona kambe ta kha ku ri tsutsusa ku ya fika kona kwala a Gqeberha na kona ku ta kha nosiro mpfula kambe ka mindzuku yi ta va kha ya mahlweni ku ya fika na kona kwala Limpopo kona kwala Mpumalanga maxelo ta kha nosiro ku va ku ri na swipfula swo vevuka leswi nga ta swi kha swi nghenelela ku ya fika na kona kwala KwaZulu-Natal kambe Western Cape none ta khana nsoro mpfula leyi nga ta va yi ri kona ta khana nsoro ku na nsoro magandlati ya matimba kona kwala a Western Cape na tindhawu tin'wana ta kona ku ya fika na kona kwala a Gqeberha tindhawu tin'wana ta kona kwala Durban none ta khana nsoriwini eka swilemukiso swa mindzuku ta kha ya mahlweni ku ya fika na kona kwala Eastern Cape la nga ta khana nsoro ku ri na magandlati ya matimba lama nga ta kha ya nghenelela kona xifundzeninkulu xa le Gauteng ta khana nsoro maxelo ku fumela Pitori xikan'we na kona a Johannesburg Bronkhorstspruit na yona Springs maxelo ta khana nsoro ku fumela kwala ka 24 na 26 wa degrees ta khana nsoro maxelo hisa swinene Messina xikan'we na kona kwala Thwendo Liphala Thabazimbi Vilavila maxelo ta khana nsoro ku hisa kwala ka 30 na 33 kambe ku na nsoro maxelo hisa swinene loko nangisa kona kwala Giyani ka Maphata maxelo ta khana nsoro ku hisa eka siku ra mindzuku xikan'we na kona kwala Phalaborwa Bugersfort na yona maxelo ta khana nsoro ku hisa kambe exifundzeninkulu xa le Mpumalanga ku na nsoro maxelo ku fumela Middleburg xikan'we na kona kwala eMalahleni Secunda na Standerton maxelo ta khana nsoro ku kufumela ku hisa swinene loko nangisa Skukuza la nga ta khana nsoro kwala ka 35 wa degree kambe exifundzeninkulu xa le KwaZulu-Natal ku ta khana nsoro maxelo ku fumela nyana loko nangisa Vryheid la nga ta khana nsoro kwala ka 21 xikan'we na kona kwala Ulundi Richards Bay na yona ta khana nsoro maxelo le hansi kwala ka 22 kambe exifundzeni xa le Eastern Cape ku na nsoro maxelo titimela Cradock xikan'we na kona kwala Graaff-Reinet Mooi ta khana nsoro maxelo le hansi xikan'we na kona kwala Mthatha ku ta khana nsoro maxelo titimela loko nangisa kona kwala ka 19 wa degree kambe a Western Cape maxelo ta khana nsoro ku kufumela loko nangisa Vredendal kambe Cape Town yona ta khana nsoro maxelo le hansi ku titimela nyana Hermanus Cape Agulhas ta khana nsoro maxelo titimela swinene ku titimela na kona kwala Beaufort West la nga ta khana nsoro kwala ka 17 wa degree kambe Northern Cape maxelo ta nsoro ku kufumela nyana Springbok xikan'we na kona kwala Calvinia ku na nsoro maxelo ku kufumela loko nangisa kona kwala Appington kambe Kurumane yona ta khana nsoro maxelo ku kufumela xifundzeninkulu xa le Free State maxelo ta khana nsoro ku va ehansi va Kroonstad xikan'we na kona kwala Welkom Bloemfontein yona ta khana nsoro maxelo le hansi kwala ka 22 Frankfurt ta khana nsoro maxelo le hansi na kona a Northwest maxelo ta khana nsoro ku kufumela Mahikeng xikan'we na kona kwala Tosca Vryburg ta khana nsoro maxelo ku kufumela kwala ka 24 xikan'we na kona kwala a Rustenburg Potchefstroom ta khana nsoro maxelo ku kufumela swona eka maxelo riperile